tu la connais. Tu grandis sous son aile, jeune enfant aux yeux noirs, demeure-lui fidèle. Les fils de l'hélicon, leur plus doux accord, à tes heureuses mains ont livré les trésors. Mais toi, brillant rameau d'une tige choisie, féconde, et de très longtemps chère à la poésie, n'as-tu point entendu ces accents immortels? N'as-tu point en secret encensé ces autels? Ah, son culte est pur, que sa voix est puissante, quand elle instruit tout bas une muse naissante. Alors l'ardent espoir d'un succès incertain, ou l'inquiet souci d'un avenir lointain, sont ignorés encore. Et l'âme qu'elle inspire est émue ou calmée au seul son de la lyre. Tout lui parle, la touche, les fenêtres, ses chants, le réveil d'une fleur, parure de nos champs, la plainte d'un oiseau sous l'ombrage égaré, les feux tremblants, les peurs dans la voûte azurée, et l'automne, où la terre est prête à ce soupir, où les vents son deuil mêlent, un long soupir, et les feuilles des bois aux premières gelées, en léger tourbillon dans les airs envolés. Vague émotion, doux et rêveur loisir, le poète chérit vos innocents plaisirs. C'est alors que parfois, au souffle de la muse, apparaît tout à coup une image confuse. Sa beauté, par degrés dévoilée à nos yeux, se revêt mollement d'un vert harmonieux, et la rime bientôt, sonore et cadencée, s'éveille, et sans effort s'enchaîne à la pensée. Qu'il est doux de sentir le maître obéissant, environné, saisir, pressé d'un mot puissant, un son parti du cœur, une note attendue, mais que l'oreille encore n'avait pas entendue. Jeune fille, à ces mots tu souris, je le vois, sans plier ton esprit à de bizarres lois, d'un langage inspiré tu connaîtras l'ivresse. Ta poétique et fleur couronne ta jeunesse, mais une main plus chère a su te les cueillir. Des travaux paternels tu peux t'enorgueillir. Toi qui, démon d'Écosse, as gardé la mémoire, et du lutin d'Argaille c'est la touchante histoire, le charme des succès ne t'est point étranger, mais tu l'auras goûté sans peine et sans danger.